Miˬguiˬ hk'oˆ pawehˇ caˍ awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Pawehˇ caˍ awˬ nyi tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, pawehˇ caˍ awˬ nyi hpehꞈ tawˆ la ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ, laiˉ kaꞈ laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ mawˬ le. Yaꞈ nyi lehˬ pawehˇ caˍ hpehꞈ ve yoˬ, pawehˇ caˍ awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ, kanˇ paˆ pawehˇ lawˬ le hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ teˇ naˬ hu kaˇ jaw ve. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˬ hk'e le ve chaw teˇ g'aˇ ve laꞈ sheh hk'aw te leh, hk'aˬ hk'e le ve awˬ moˍ awˬ suhˍ hk'aw te leh ngaˬ hui pawehˇ caˍ lawˬ ve awˬ nyi chi htaꞈ tawˆ la ve le tehꞈ ngaˬ hui yaꞈ nyi laꞈ shaˍ paˍ htaꞈ nyi chaweh a ciˉ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ jaˇ leuˉ leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ paˉ liꞈ a ca shaˍ k'o, iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ve miˬguiˬ ve pawehˇ caˍ awˬ shinˉ nyi k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui ve iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ te tawˆ a ve tehꞈ ngaˬ hui dawˇ hpfuhˆ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Presbyterian k'oˆ ve ceuˇ caˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve ceuˇ caˬ saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ mehˆ htaꞈ hk'aˬ ma te meh ve le k'oˆ gaˇ htaˇ, Caˬ taˍ hkawˇ Thomas Songkian tehꞈ meh ve yoˬ. Yawˇ chi pawehˇ cawˬ caˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, yawˇ nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo yawˇ yuˬ baˬ yuˬ g'a ve teˇ maˬ cawˬ ve aˬ ma le k'oˆ gaˇ htaˇ, ngaˬ hui bon yaˇ shinˉ yaˇ awˬ hk'aw lo pawehˇ cawˬ caˇ ve chi a shaꞈ yoˬ naˉ ne le. Pawehˇ cawˬ caˇ ve chi a shaꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, pawehˇ cawˬ shinˉ nyi htaꞈ teˇ nyi hk'a dehꞈ dehꞈ naˉ ne le hk'a dehꞈ dehꞈ te leh, taˇ taˇ maˇ maˇ te leh te cawˇ tehꞈ k'oˆ ve dawˇ hk'aˇ chi teˇ nyi htaˇ yawˇ nyi mawˬ la ve yoˬ. Ceuˇ caˬ saˍ laꞈ lonˉ chi Presbyterian tehꞈ k'oˆ ve k'ai ve naˉ awˬ moˍ hk'aw ve ceuˇ caˬ saˍ laꞈ lonˉ hpehꞈ ve meh le. Hk'e te leh yawˇ hk'e te leh dawˇ mawˬ ve hk'a shuˍ 1933 hk'awꞈ hpehꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˉ lawˉ peuˬ yawˇ te a nyi ve naˉ, awˉ lawˉ peuˬ yawˇ ve ceuˇ caˬ awˬ hk'aw ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hto a leh, yawˇ ve ceuˇ caˬ awˬ paˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ kaˍ awˬ nu ve yawˇ geh awˬ moˍ shuˍ daꞈ ve naˉ ne le Presbyterian k'ai ve naˉ awˬ moˍ shuˍ daꞈ ve ceuˇ caˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hto a leh, miˬguiˬ hk'oˆ pawehˇ caˍ awˬ nyi naˉ ne le miˬguiˬ hk'oˆ k'oˆ leh k'oˆ maˇ a ve Presbyterian awˬ moˍ awˬ suhˍ ve ceuˇ caˬ oˇ ve pawehˇ caˍ awˬ nyi tehꞈ k'oˆ leh shawˍ a k'oˆ leh, awˬ moˍ suhˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hto ve yoˬ. 1930 hk'awꞈ k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ lonˉ hk'aw cawˬ ve Presbyterian ve ceuˇ caˬ hpaˇ peu-eˬ htaꞈ yawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ hto hk'awꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ chaw teˇ naꞈ htaˇ chaw yawˇ leh yawˇ ve awˬ baˆ hk'aw lo ve ceuˇ caˬ chi teˇ yawˇ hto hk'awꞈ leh, yawˇ hpehꞈ gaˇ ve yawˇ ve zuhꞈ maˆ chi ve htaꞈ hto maˍ piˇ ve naˉ, nyiˇ hpehꞈ teˇ hpehꞈ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yawˇ ve ceuˇ caˬ yawˇ hk'a shuˍ ve ceuˇ caˬ naˉ ne Presbyterian ceuˇ caˬ ve ceuˇ caˬ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ kuˬ leh, chi ve htaꞈ teˇ nyi te cawˇ hehˉ k'oˆ leh k'oˆ maˍ piˇ ve yoˬ. Ceuˇ caˬ saˍ laꞈ lonˉ chi, ceuˇ caˬ saˍ laꞈ lonˉ chi oˇ hk'e te leh k'oˆ maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ haꞈ yuˬ leh, haꞈ yuˬ g'a la ve naˉ ne le haꞈ yuˬ g'a ve te cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui pawehˇ cawˬ caˇ ve pawehˇ cawˬ caˇ ve k'oˆ leh te a leh, pawehˇ cawˬ caˇ ve awˬ nyi teˇ nyi nyi hk'a dehꞈ dehꞈ maˇ cawˬ ve lehˬ maˇ hpehꞈ cawˇ k'oˆ leh haꞈ yuˬ g'a la ve yoˬ le. Hk'e te leh 1950 hk'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve k'ai ve naˉ council ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ ve awˬ haˉ lehˬ, iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ paˇ ve, Presbyterian awˬ moˍ kaꞈ paˇ ve, Methodist awˬ moˍ kaꞈ paˇ ve, Anglican awˬ moˍ teˇ hpaˍ kaꞈ paˇ ve naˉ, Yaˍkoˆ awˬ moˍ teˇ hpaˍ, Salvation Army hpehꞈ hk'awꞈ ve taꞈ hk'e htaꞈ chi hk'a lehˬ ve awˬ moˍ awˬ suhˍ teˇ hpaˍ hk'a piˇ k'oˆ a leh, aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, Hkriꞈ yaˇ aꞈ teˇ lawˬ yaˇ council naˉ ne le, chi ve Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo ve eˉ uiˍ ve le leh ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ naˆ yawˇ awˬ bon leh naˉ ne le, hk'aˬ hk'e te leh k'oˆ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo naˉ ne le chi ngaˬ hui gaˬ baˆ pawehˇ loˍ le miˬguiˬ ve pawehˇ cawˬ shinˉ nyi chi cawˬ la tuˬ awˬ pon liꞈ te tawˆ leh awˬ g'aˇ piˇ tuˬ awˬ pon yawˇ cawˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ naˆ htaꞈ awˬ bon piˇ ve yoˬ ce. Ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ naˆ htaꞈ awˬ bon piˇ ve hk'a shuˍ, hk'e k'o awˬ bon piˇ ve g'a hkanˍ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ naˆ chi ve kaꞈ liꞈ hk'a dehꞈ te tawˆ peuˬ sheˍ leh, chi teˇ hkui ngaˬ hui Presbyterian ceuˇ caˬ tuˉ te laˬ chehˇ-oˬ. Ngaˬ hui Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve Presbyterian ceuˇ caˬ te laˬ chehˇ-oˬ. K'o ngaˬ hui Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve awˬ kaˍ awˬ nu ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ suhˍ teˇ hpaˍ kaꞈ te laˬ chehˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ suhˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ miˬguiˬ ve pawehˇ cawˬ dawˇ nawˇ shinˉ nyi chi teˇ nyi te cawˇ hehˉ tehꞈ k'oˆ leh hk'a dehꞈ miˬ bvuhꞈ leh hpu piˇ a leh hk'a dehꞈ si yaw nyi naˉ ne le oˇ hk'e te leh te piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ awˬ ve chi teˇ hpaˍ cawˬ te cawˇ tehꞈ k'oˆ ve chi ve htaꞈ haꞈ yuˬ g'a la ve htaꞈ pa taw leh, teˇ hk'awꞈ le le a loˍ pa ha pa awˉ lawˉ peu teˇ shiˉ htaꞈ neˇ daꞈ ve shinˉ nyi chi ve htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ pawehˇ cawˬ shinˉ nyi tehꞈ k'oˆ leh te laˬ taˍ ve chi yaꞈ nyi hk'a dehꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Chi ve chaw ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ pawehˇ cawˬ shinˉ nyi taˇ hpehꞈ laˇ ve awˬ lawn naˉ ne le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi caˬ hpoˆ awˬ moˍ tuˬ maˇ te leh maˇ hpehꞈ ve miˬguiˬ hk'oˆ suhˍ maˬ cawˬ ve naˉ, suhˍ maˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ tuˬ miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ nyiˇ maˬ ceh cawˬ ve k'o, teˇ nyiˇ maˬ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Iˉ kaˆ tuˬ ve leh pawehˇ cawˬ caˇ ve nyiˇ maˬ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Chi ve nyiˇ maˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi chaw ngaˬ hui pawehˇ cawˬ caˇ ve dawˇ nawˇ shinˉ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw ve chaw teˇ g'aˇ ve chehˇ k'awꞈ chehˇ k'o, yaꞈ nyi lehˬ ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi te chehˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ ve pawehˇ cawˬ dawˇ nawˇ shinˉ nyi ve tcuhˉ kuiˬ chi ve htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ tcuhˉ tcuhˉ miˇ miˇ te leh shiˍ leh tiˇ yuˬ cawˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, oˇ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Pawehˇ cawˬ caˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ ve yoˬ hk'aˇ leh, ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ ve yoˬ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ kuiˬ peu daꞈ kuiˬ hk'a kaꞈ, iˉ shiˍ hui kaꞈ ngaˬ hui g'a dawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ k'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ taˍ awˬ shaˍ awˬ taˍ hpehꞈ ve hkaoˍmonˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a caˇ tuˬ yoˬ. Saˍ laꞈ lonˉ kaꞈ caˇ ve yoˬ, ngaˬ hui kaꞈ caˇ ve yoˬ. Chi ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ mawˬ ve yoˬ htaˇ, yaꞈ hk'aˇ awˬ viˉ awˬ nyi cawˬ lonˉ teˇ hpaˍ k'o, pawehˇ cawˬ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chaw moˍ chaw cuˇ lonˉ kaꞈ yawˇ htaꞈ maˇ tiˉ caˍ laˇ le k'o, hkaoˍmonˇ ceh tiˉ caˍ laˇ ve yoˬ. Iˉ shiˍ hui ngaˬ hui htaꞈ maˇ paw laˇ le. Iˉ shiˍ hui ngaˬ hui maˇ g'a dawˬ. Awˬ moˍ ceˇ caˬ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a dawˬ. Iˉ shiˍ hui chi a shu ceh tiˉ g'a dawˬ ve le k'oˆ k'o, yawˇ hui ve caˬ buˇ awˬ moˍ, awˬ hoˉ awˬ naˬ caˬ buˇ teˇ maˬ teˇ g'uiˬ ceh tiˉ g'a dawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ na nyi jaw ve a ma te leh, iˉ shiˍ hui k'o ngaˬ hui chaw chi ma ma htaꞈ maˇ paw laˇ ve le. A ma te leh maˇ paw piˇ ve le. Nawˬ hui ve yoˬ hk'aˇ leh teˇ deˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te cawˬ ve le tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ na nyi jaw ve teˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ chi awˬ shaˍ tiꞈ htaꞈ hk'e te shawˆ a k'o, oˇ ve awˬ shaˍ tiꞈ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ paˇ ve ceˇ. Oˇ ve awˬ shaˍ tiꞈ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ paˇ ve htaꞈ pa taw leh, oˇ ve awˬ shaˍ hk'aw paˇ ve awˬ suhˍ ceh kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chaw biˇ lawˬ ve ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ k'oˆ leh taˇ taˆ k'awꞈ dawˬ tuˬ maˇ loˍ k'oˆ gaˇ ve naˉ. Hk'e pa taw leh, ngaˬ hui yawˇ hui ve ceˇ caˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le a tuˬ awˬ shaˍ ceh tiˉ caˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ shaˍ ceh tiˉ caˍ ve yoˬ. Hkaoˍmonˇ ceh tiˉ caˍ ve yoˬ tehꞈ hk'e k'oˆ laˇ ve. Awˬ k'o yawˇ ve yoˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo, awˬ kaˍ awˬ nu ve Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo peu laˬ ve maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu laiˉ tiꞈ awˬ hk'aw lo yuˬ laˬ ve maˇ k'oˆ, yawˇ ve pawehˇ caˍ hkehˇ chi awˬ, yawˇ ve caˬ uˉ leh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, a mehˍ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaꞈ taˍ leh yawˇ ve mehˆ g'uˇ suhˍ hk'e taˍ ve iˉ shiˍ hui chi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ awˬ tehˬ ma hpehꞈ k'ai ve yoˬ tehꞈ yawˇ hui yonˍ ve yoˬ. Awˬ k'o hkaoˍmonˇ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ shaˍ awˬ tehˬ ma hpehꞈ k'ai ve yoˬ tehꞈ yawˇ hui hk'e te yonˍ ve yoˬ. Hk'e pa taw yawˇ hui chi awˬ pawehˇ cawˬ caˇ ve taˇ htaˇ awˬ hpfuhˇ tehꞈ jaˇ. A ma te leh k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ awˬ tehˬ ma htaꞈ yawˇ dawˬ chehˇ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ shaˍ awˬ tehˬ ma htaꞈ yawˇ caˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ hui a yiˇ tehꞈ jaˇ. Hk'a dehꞈ hkui tcuhˉ tehꞈ leh yawˇ yawˇ yaˇ yaˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ caˇ ve yoˬ. Pehˇ ve teˇ htaˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui hkaoˍmonˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ve laꞈ sheh te leh maˇ htawˇ leh, caˬ buˇ k'awꞈ k'aw hk'aw yuˬ keu laˇ ve htaꞈ mawꞈ k'aw ngaˇ leh, hk'a dehꞈ yawˇ yaˇ ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ leh caˇ ve chi ve chi awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ moˍ chi teˇ hpaˍ ve pawehˇ cawˬ caˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, yaꞈ hk'aˇ a lehˉ hui ve iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ pawehˇ cawˬ caˇ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ceh, chi ve chi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ taˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ ve awˬ heˆ hk'e ceh shawˍ leh ngaˬ hui caˇ ve yoˬ. Hk'e pa taw leh ngaˬ hui ve mehˆ g'uˇ suhˍ teh taˍ ve naˍ saˍ piˍ yuˬ leh hkaoˍmonˇ cawˬ hk'aˬ hk'e le ve aˉ yaˇ yaˇ paˇ cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ ve saˍ laꞈ lonˉ laˬ leh bon ca lawˬ la kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ awˬ tehˬ ma maˇ hpehꞈ k'ai. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ shaˍ awˬ tehˬ ma maˇ hpehꞈ k'ai. Maˇ hpehꞈ k'ai kaꞈ chi ve ngaˬ hui awˬ pon pyaˆ laˬ naˍ maˇ cawˬ. Chi ve ngaˬ hui awˬ pon hk'a hk'e maˇ cawˬ. Ngaˬ hui ve yoˬ hk'aˇ leh teˇ liˇ teˇ hk'aˇ ca k'awꞈ ma le k'oˆ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui caˇ tuˬ ve pawehˇ cawˬ chi ve htaꞈ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ngaˬ hui awˬ pon te laˇ taˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ ceh tiˉ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ pawehˇ cawˬ shinˉ nyi awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve awˬ meh k'oˆ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Leh oˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e le ve awˬ ceuˬ cawˬ le k'oˆ k'o, naˍ baˬ teˇ Yeˍsuˆ te taˉ laˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tcuh laˇ ve yoˬ ce pawehˇ cawˬ caˇ ve chi ve htaꞈ pa taw leh, hk'e pa taw leh awˬ viˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ ha pa k'o teˇ pawˆ leuˉ leh meuˇ hk'aw to hk'aw lo ceˇ caˬ saˍ laꞈ lonˉ cawˬ ve aˉ yaˇ g'a ve ceˇ caˬ saˍ laꞈ lonˉ cawˬ ve ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo k'o, teˇ ha pa teˇ pawˆ k'oˆ ve shu pawehˇ cawˬ g'a caˇ ve, yaꞈ hk'aˇ hk'aw hk'oˆ lawˬ k'oˆ ve ceˇ caˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ a laˬ taˍ meuˇ g'a ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ g'a tuˬ awˬ pon haˍ jaˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo k'o, nyiˇ shehˆ hk'awꞈ kaꞈ teˇ pawehˇ kaꞈ pawehˇ cawˬ maˇ g'a caˇ ve awˬ ti teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve naˉ neˬ le pawehˇ cawˬ caˇ ve chi ve htaꞈ meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui chaw meuˇ hk'aw to hk'aw chehˇ ve htaꞈ pa taw leh pawehˇ cawˬ chi ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ g'a caˇ chehˇ ve teˇ htaˇ, caˇ ve teˇ pawˆ le le hk'aˬ hk'e ve dawˇ law k'oˍ te leh hk'aˬ hk'e le ve nyi ma taˍ hk'aˇ te leh caˇ ve le k'oˆ ve chi teˇ maˬ chi a yehˬ uiˍ jaˇ lawˬ tehꞈ k'oˆ leh yaꞈ nyi pawehˇ cawˬ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi htaˇ teˇ pawˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te taˉ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ tcuh laˇ ve yoˬ. Yawˇ ngaˬ hui awˬ pon aˬ htoꞈ ma te taˉ laˇ ve le. Ngaˬ hui bon yaˇ shinˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le shiˍ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ ngaˬ hui dawˇ nawˇ k'oˍ k'oˍ loˍ ve yoˬ. Pawehˇ cawˬ caˇ ve k'oˆ ve chaw a hk'e le liꞈ gui chehˇ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. A hk'e le taˇ toˍ te gui chehˇ ve maˇ heˆ. Awˬ hk'oˆ lo ceh leh pehˇ liꞈ leh te chehˇ ve pawehˇ teˇ hpaˍ maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ nyi ma hk'aw dawˇ nyi tcuh gaˇ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ suhˉ lawˬ la tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ka tiꞈ piˇ taˉ laˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tcuh laˇ ve yoˬ ce. A pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ suhˉ dawˬ la tuˬ awˬ pon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ka tiꞈ piˇ taˉ laˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ leh k'oˆ taˍ ve yoˬ. Naˉ neˬ ve chi teˇ maˬ htaꞈ g'a k'awꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, a pehˉ chi teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a k'oˆ k'o, a pehˉ meuˇ g'uiˬ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ gaˇ le k'oˆ k'o, awˬ chawˇ awˬ paˇ muiˬ daꞈ leh, muiˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ loˍ ve teˇ htaˇ ha lehˬ tuˬ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ce. A pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ suhˉ k'oˆ ve chi awˬ chawˇ awˬ paˇ muiˬ daꞈ leh ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve ha lehˬ tuˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'aˬ ma a yehˬ uiˍ jaˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw ve teˇ htaˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ hk'aw k'o, hkui shi tcuhˉ miˬ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ hk'aˬ ma le k'oˆ k'o, awˬ hpehꞈ mehˍ jaˇ ve tehꞈ shawˍ taˍ ve awˬ ceuˬ kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ awˬ hk'aw k'o, mehˍ jaˇ ve a pehˉ meuˇ miˬ k'o, ha lehˬ tuˬ biˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve naˉ ve awˬ nyi oˇ ve chaw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la tuˬ ve naˉ, oˇ ve awˬ nyi biˇ la tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui a pehˉ meuˇ miˬ chi ve htaꞈ g'a dawˬ chehˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ hk'aˬ hk'e htaˇ hk'a dehꞈ g'a dawˬ tuˬ ve le k'oˆ ve teˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ maˇ yaꞈ la sheˍ teˇ shiˍ htaˇ hk'a dehꞈ kaꞈ g'a dawˬ tuˬ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ naˉ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ chi a htoꞈ ma le k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh taˉ la ve kanˉ htaꞈ dawˇ nawˇ laˇ chehˇ ve hawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi k'oˆ cawˬ caˇ ve k'oˆ ve chaw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh taˉ la ve kanˉ htaꞈ dawˇ nawˇ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve chaw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh taˉ la ve kanˉ chi a htoꞈ ma le, ngaˬ hui teˇ pawˆ awˬ hkuiˉ dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ tcuh taˉ la ve awˬ ceuˬ chi a htoꞈ ma le. Chi ve htaꞈ a ve k'o awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ htaˇ, yawˇ tuˉ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 14 ka nehˉ 12 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ haꞈ yuˬ ve chaw lehˬ, ngaˬ te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ te tuˬ yoˬ ceˇ. Chi aꞈ kehˉ uiˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ yawˇ te tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˉ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te taˉ la ve kanˉ k'oˆ ve chaw a htoꞈ ma k'oˆ ve le. Teˇ ceuˬ ceh tiˉ maˇ heˆ naˉ nyi ve laiˉ ceuˬ te taˉ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ dawˇ nyi teˇ htaˇ, naˍ baꞈ teˇ yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ htaˇ preaching, bon maˍ ve kanˉ htaꞈ yawˇ te ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ bon saˍ laꞈ, bon maˍ paˍ saˍ laꞈ teˇ g'uiˬ cawˬ ve naˉ, teˇ hpaˍ tuˉ bon maˍ paˍ saˍ laꞈ maˇ cawˬ. Bon maˍ paˍ saˍ laꞈ maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw leh chi ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ te g'a tehꞈ a naˉ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ htaꞈ hk'aˬ ma le k'o, teaching, maˍ ve sheˆ ve kanˉ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te taˉ la ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ chehˇ ve, yaˇ nehˬ shaꞈ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ ve kanˉ te chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh taˉ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te taˉ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ htaꞈ hk'aˬ ma le k'oˆ k'o, healing, healing k'oˆ ve chaw ngaˬ hui naˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ gu na piˇ ve, chi ve htaꞈ tcuhˉ kuiˬ tcuhˉ a leh chi teˇ hkui maˇ awˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo ve awˬ moˍ chi teˇ hpaˍ chaw, ngaˬ htaꞈ ceh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw chaw naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ bon lawˬ leh na e tuˬ ve taˍ laˍ taˍ piˇ laˇ ve hk'e leh, yawˇ htaꞈ ceh taˍ laˍ taˍ chi teˇ maˬ piˇ laˇ ve hk'e leh leh te shawˍ leh, a shu ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tawˍ tuˬ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a biˇ tawˆ la chehˇ awˬ lawn. Awˬ tehˬ k'o, chaw naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ bon lawˬ leh na e tuˬ ve taˍ laˍ taˍ k'oˆ ve, teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Saˍ laꞈ maˇ Deˍliˍ ceh tiˉ piˇ laˇ ve maˇ heˆ, saˍ laꞈ lonˉ ceh tiˉ piˇ laˇ ve maˇ heˆ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui na g'a tcuh gaˇ ve hk'a pa taw leh teˇ hpaˍ k'o suˉ paˇ hkanˍ ve naˉ nyi leh, a naˍ nyi k'oˆ k'o suˉ paˇ hkanˍ ve k'ai leh bon taˇ lawˬ hkanˍ ve, nawˬ hk'aˇ nawˬ kaꞈ lawˬ hpehꞈ ve k'oˆ ma ve teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ g'a nyi. Yawˇ hui htaꞈ ceh G'uiˬsha chaw taˍ laˍ taˍ chi teˇ maˬ piˇ laˇ ve maˇ heˆ, ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha taˍ laˍ taˍ chi teˇ maˬ piˇ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ yehˇ, ngaˬ hui maˇ yehˇ, ngaˬ hui maˇ te. Shu te htaˇ ceh ngaˬ hui g'aꞈ nyi ve naˉ nyi, shu te ve chi yoˬ law tehꞈ ngaˬ hui g'aꞈ nyi ve chi teˇ maˬ. Hk'e k'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve chaw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve a teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh taˇ k'oˆ ve chaw naˬ chaw awˬ teˇ hpaˍ htaꞈ gu na e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ te taˍ ve yoˬ teˇ hpaˍ. Yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh chi teˇ hkui te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lo peu daꞈ tuˬ htaꞈ a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ ceuˬ hk'a cawˬ kehˬ yaꞈ nyi Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw mehˆ cuˉ ve chaw teˇ hpaˍ mehˆ g'uˬ tcuhˉ tuˬ ve mehˍ, hkui hpehˇ ve chaw htaꞈ hkui sheh daꞈ la tcuh ve yoˬ. Naˍ k'o k'oˆ ve chaw htaꞈ naˍ k'o gaˇ la tcuh tuˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, chi hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ na e tcuh gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ laꞈ ciˉ k'oˆ leh, shawˍ awˇ leh shaw hpoˆ taˍ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ pawehˇ kaꞈ maˇ te taˇ hk'aˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ dawˇ nyi ve, k'ai a leh hk'aw hk'aˇ k'o te aˉ piˇ ve yoˬ. Mehˆ cuˉ paˍ yawˇ yaꞈ k'aw paˇ lo mawˬ daꞈ k'o mehˆ g'uˬ tcuh tuˬ te piˇ aˉ ve, 12 hk'awꞈ tehꞈ ma awˬ suhˍ yawˇ ve yaˇ miˇ ma na e gaˇ gaˇ ve htaꞈ pa taw leh yawˇ ve aˉ poꞈ htaꞈ ca htawˇ la ve chi ve htaꞈ yawˇ shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ shiˍ ve hk'a shuˍ yawˇ te na e piˇ taˍ ve, k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chaw, iˉ vaˇ a suhˍ te leh chaw chi ma ma kuˬ hk'oˆ leh chaw chi ma ma htaꞈ kuˬ hk'awꞈ leh teˇ shiˉ nyiˇ shiˉ cawˬ yaꞈ leh g'uˬ jehˇ kaꞈ hk'aˬ ma mehˍ hk'aˬ ma mehˍ shehˆ nyi mehˍ awˇ mehˍ mehˍ k'oˆ leh hk'a to to cawˬ yaꞈ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi a naˍ maˇ gu na e taˇ k'oˆ ve, chi pa taw leh chi teˇ hkui a naˍ gu na e ve kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ te chehˇ ve teˇ hk'aˇ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te chehˇ ve teˇ hk'aˇ tuˬ chehˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ hpiˇ chehˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui te chehˇ ve awˬ moˍ tcuh teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ nyi gaˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ te ve aꞈ kehˉ, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ te chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a biˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh awˬ viˉ teˇ hpaˍ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ te chehˇ ve laˇ, maˇ heˆ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ te chehˇ ve laˇ k'oˆ ve tuˬ, dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Naˉ ve le, hk'e k'o awˇ maˬ teˇ maˬ chaw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te taˉ laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'aw lo ngaˬ nyi gaˇ htaˇ, nurturing tehꞈ k'oˆ ve, ပြုစုပျိုးထောင်ခြင်း, oˇ ve naˉ ve le, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ k'o te tuˬ ve teˇ htaˇ, yawˇ ve co ha chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ maˇ k'oˆ, caˇ ve dawˬ ve hpawˇ maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ hpawˇ uiˍ la mvuh la tuˬ k'o g'a te ve yoˬ. Oˇ hk'e maˇ heˆ te leh yaꞈ nyi chaw teˇ hpaˍ teˇ nyiˇ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ ca maˍ ve k'o, k'o, teˇ hkeh nyiˇ hkeh dawˇ ca, dawˇ ca piˇ ve, oˇ ve teˇ htaˇ teˇ kaꞈ chi g'a tuˬ aˉ piˇ ve, chi ve htaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ te ve yoˬ tehꞈ nawˬ hui k'oˆ maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ te ve kanˉ hk'aw awˬ hk'aw lo chi hk'e ceh te ve lehˬ maˇ biˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw ngaˬ hui htaꞈ shaˍ taˉ laˇ ve teˇ maˬ htaꞈ htaꞈ ma le k'oˆ ve teˇ htaˇ, ngaˬ chaw nawˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ chehˇ naˉ, nawˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ ve a shu ve k'o, haˍ yaˇ lawˇ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o leh haˍ yaˇ lawˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve awˬ ceuˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, yawˇ htaꞈ hpu chiˇ laˇ ve hk'a shuˍ yoˬ ceˇ. Yawˇ htaꞈ chiˇ laˇ ve, suhˉ yehˇ taˇ k'o kuˬ nyi htawˇ maˇ dawˇ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ k'o, chi ngaˇ lo tuˬ hkiˆ tuˬ k'oˆ leh hk'e k'o laˇ ve k'o, Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ piˇ a ve htaꞈ pa taw leh, chiˇ piˇ a ve chi ve chaw G'uiˬsha awˬ meh htaꞈ awˬ myaꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e ma te leh k'awꞈ hk'awꞈ laˇ tuˬ ve, ngaˬ hui loˍ ve hk'e leh 30 pun loˍ k'o 30 pun yawˇ a myaꞈ te leh k'awꞈ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ. 60 pun loˍ k'o 60 pun, 100 pun loˍ k'o 100 pun naˉ ne, oˇ hk'e k'awꞈ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ pa chi awˬ leh meuˇ hpawˇ a suhˉ ကင်ဆာ te leh suh tuˬ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, a suhˉ ကင်ဆာ te leh suh ve teˇ htaˇ teˇ nyi le le a htoꞈ ma loˍ leh k'o oxygen loˍ ve. Oˇ htaˇ chi oxygen kaꞈ caˇ haˍ jaˇ. Caˇ haˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui ve meuˇ ciˇ tuˬ awˬ hk'aw lo nyiˇ taˍ shiˍ k'oˆ ve oxygen a hk'aˇ mehˆ naˉ ne leh hk'a piˇ ve awˬ moˍ htaꞈ ngaˬ caˉ daꞈ ve, teˇ nyi nyi k'o teˇ bawˇ, teˇ nyi nyi k'o teˇ bawˇ a ca pa la naˉ hk'e oˇ teˇ hkui cawˬ ve oxygen mawˇ hk'aˇ k'oˆ laˇ k'o kaꞈ, mehˬ saˉ ve teˇ g'aˇ hk'a keu ve k'o mawˬ ngaˬ hui meuˇ ciˇ tuˬ kaꞈ keu maˇ ceˇ. Hk'a pa taw leh mehˬ saˉ g'a ca keu ve, oˇ hk'e taˉ leh 300 pa hk'e te leh naˬ peuˬ ve teˇ htaˇ ngaˬ pa chi suh ve naˉ, oˇ teˇ hkui ngaˬ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo teˇ naꞈ htaˇ dawˇ oxygen loˍ ve chaw hk'aˬ ma a yeˇ loˍ ve k'oˆ ve ngaˬ shiˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ hk'aw lo maˇ hpehꞈ a laˇ chi ceh ngaˬ maˇ hkanˍ jaˇ puiˉ naˉ, ngaˬ maˇ ha k'aˉ puiˉ. Ngaˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ a laˇ ve teˇ htaˇ, oˇ chi ve kanˉ chi hk'aˬ hk'e taw taw loˍ ve le k'oˆ ve ngaˬ shiˍ laˇ ve teˇ htaˇ ngaˬ pa suh peuˬ leh ngaˬ chi oxygen a teˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ loꞈ e ve naˉ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ pa tcuhˉ yoˬ k'o taˆ chehˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ laˬ ve, chaw teˇ g'aˇ laˇ tsuhˇ tuˬ ve naˉ, a ciˉ hk'awꞈ nawˉ leh ve ceˇ, aˬ ma leh maˇ taˇ taˆ suhˍ yaꞈ maˇ jaˇ leh, kanˉ leh saiˍ kehˬ hti daꞈ leh, kanˉ leh saiˍ kehˬ hti daꞈ leh yawˇ htaꞈ shu mawˬ htaˇ cawˬ suhˍ k'awꞈ maˇ jaˇ-oˬ ceˇ. Suhˍ chi ve awˬ yanˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ haˆ laˇ g'a htaˇ k'o, chi htaˇ maˇ suhˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ g'a kaˇ ve k'oˆ ma. Suhˉ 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 taˍ piˇ taˍ peuˬ le te laˇ yaˇ iˍ dawˇ k'o, a ti kaꞈ te g'uˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ, oˇ suhˍ meh k'oˆ ve dawˇ kaꞈ a yeˇ uiˍ tuˬ ve law k'oˆ ve awˬ ceuˬ shiˍ la pa taw leh, chi teˇ hkui meuˇ ciˇ tuˬ ve awˬ hk'aw lo k'o, suhˍ ca ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ e leh te chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ caˇ leh ngaˬ hui te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ chi hk'e teˇ g'aˇ cawˬ k'o cawˬ ngaˬ hui ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi hpu tcuh laˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, maˇ hpu tcuh laˇ k'o bon ceh maˍ ve ceh yoˬ. Leh te cawˬ k'o haꞈ jaˇ. Shu htaꞈ ga piˇ mehˍ k'oˆ leh k'aw cawˬ k'o, teˇ nyi ve 10 pawˆ k'oˆ kaꞈ k'o yawˇ awˬ to haˍ ve htaꞈ maˇ g'a hpuˇ cawˬ k'o, shu htaꞈ ga piˇ tuˬ maˇ shiˍ naˉ ne leh, awˬ to a shu ve awˬ to htaꞈ G'uiˬsha hpu tcuh laˇ ve, G'uiˬsha hpu tcuh laˇ htaˇ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chaw te g'a ve law tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ chi hk'e te na g'a laˇ ve, hk'e te leh ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ tuˬ a laˇ ve teˇ htaˇ, chehˇ maˇ g'a ve ga piˇ gaˇ ve nyi ma shiˍ nawˬ ngaˬ piˇ laˇ ve pa taw leh awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ geh hpu shi maˇ cawˬ. Ngaˬ geh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ cawˬ. Chi pa taw leh nyi ma shiˍ chi ve kaꞈ nawˬ geh laˇ ve pa taw leh awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'a shuˍ, chi hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ga piˇ g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ awˬ bon te leh nawˬ gu laˇ mehˍ k'oˆ leh G'uiˬsha ngaˬ ga te te ve chi hk'e ve htaꞈ pa taw leh haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ chi ve shu aꞈ ga piˇ ve kanˉ chi ve htaꞈ kaꞈ te k'ai g'a ve, ngaˬ geh lo hpu shi mawˇ jeˬ taˆ k'oˆ a ve pa taw leh cawˬ maˇ jaˇ ve pa taw leh te g'a ve maˇ heˆ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ piˇ a ve, shu aꞈ ga piˇ gaˇ ve nyi ma shiˍ nawˬ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Shu aꞈ ga piˇ g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ nawˬ g'a ga laˇ ve mehˍ. Nawˬ hk'aˇ g'a gu laˇ ve mehˍ k'oˆ leh k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, teˇ ceuˬ ceuˬ tuˬ a laˇ k'o, G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ yaꞈ nyi hk'a geh awˬ yanˇ cawˇ cawˇ naˉ ne leh awˬ hk'aˇ cawˇ cawˇ gu laˇ chehˇ ve, ga laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ cawˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ tcuh taˉ laˇ ve kanˉ lonˉ ma teˇ maˬ hpehꞈ ve law tehꞈ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui England mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ htaˇ, naˬ buˬ lonˉ teˇ maˬ hkanˍ la ve ceˇ. Chi teˇ hkui naˬ buˬ lonˉ k'oˆ a laˇ k'o, k'oˆ a teˇ nyi pa taw Covid hpehꞈ la ve pa taw leh, a lo Covid chi ve htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh ponˬ tuˬ ve le k'oˆ ve chi ngaˬ hui ca dawˇ a maˇ tawˆ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui k'o awˬ meuˇ awˬ meuˇ te leh G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ ponˬ tcuh laˇ ve naˉ. Yawˇ hui ve chi a htoꞈ ma hpehꞈ leh k'o, g'oˇ peˬ nyi hpehꞈ ve ceˇ k'oˆ ma, g'oˇ peˬ nyi pa leh yawˇ kaꞈ naˉ ne g'oˇ peˬ nyi hpehꞈ ve. Hk'a pa taw leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ seˉ yoˬ kaꞈ maˇ taw naˉ ne leh chaw suh maˇ jaˇ, suh k'oˆ maˇ jaˇ. Suh a k'oˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ taˆ tuˬ paˍ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ. Hk'e daꞈ e la ve hkiˉ pa taw leh g'oˇ peˬ nyi chaw kiˇ puiˉ jaˇ ve. Hk'a pa taw leh taˆ tuˬ paˍ kaꞈ maˇ cawˬ. Oˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, tzuhˬ dawˬ paˍ teˇ g'uiˬ, lawˬ lehꞈ paˍ teˇ g'uiˬ, chaw hk'awˇ teˇ g'uiˬ htaꞈ hpu baꞈ piˇ a leh, chi ngaˬ hui ve nawˬ hui tawˇ paˉ taw k'o nawˬ hui shaˍ saiˉ kaˆ k'o, shaˍ saiˉ kaˆ k'o oˇ chaw yinˇ mvuhˇ chaw caˇ suh la k'o, awˬ moˍ ve hpu te leh, lawˬ lehꞈ paˍ teˇ g'aˇ hpu piˇ a leh caˇ tuˬ hpu ve oˇ hk'e te naˉ ne leh, oˇ hk'e te laˬ chehˇ ve yoˬ ceˇ. Oˇ teˇ hkui ngaˬ hui luˇ dawˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Teˇ haˉ htaˇ yawˇ shaˉ naˆ k'ai leh k'awꞈ la ve yoˬ. K'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, tzuhˬ dawˬ paˍ nyiˇ g'aˇ cawˬ, chaw suh maˇ jaˇ ve htaꞈ to leh awˬ hk'aw lo laˇ le le, awˬ hk'aw hk'a biˇ chaw suh ve htaꞈ hk'a biˇ taˆ keu-a leh hk'e te caꞈ leh hk'e te laˬ ve yoˬ ceˇ. Liꞈ hkawˇ kaꞈ k'a chehˇ ve ceˇ. Peuˬ k'o tzuhˬ kaꞈ dawˬ ve htaꞈ pa taw leh liꞈ hkawˇ kaꞈ aˉ awˉ te leh k'a leh laˬ chehˇ ve. G'uˇ suhˍ k'o haˉ pui shiˍ teˇ shiˍ cawˬ ve ceˇ k'o ma, haˉ pui shiˍ oˇ ve yawˇ hui shaˍ tiꞈ maˇ taˍ hui naˉ. Yaꞈ sheh htaˇ yawˇ hui chaw chi ma ma teˇ pawˆ teˇ miˬ k'oˍ yaˇ leh teˇ pawˆ teˇ g'aˆ yaˇ keu tuˬ k'o te-a ve oˇ ve chi htaꞈ yawˇ hk'a te caꞈ laˬ chehˇ ve htaˇ htaˇ, haˉ pui shiˍ chi ve htaꞈ htiꞈ heuˆ leh chaw suh ve chi hk'a peu-eˬ k'oˆ chi hk'a la peuˬ ve ceˇ. Pehˇ tiˇ pehˇ sha naˉ le le, ngaˬ hui dawˇ mawˬ a nyi chaw suh ve. Oˇ hk'e te leh chi ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve htaˇ htaˇ yawˇ nyi ma hk'aw a ceˇ kaꞈ maˇ sha. Teˇ nyi teˇ nyi luˇ dawˬ hk'aw k'ai-a leh, ngaˬ hui ve mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ ve budget suh piˇ ve, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon k'oˆ leh, teˇ nyi teˇ nyi ngaˬ hui a siˉ g'uiˇ ceh tiˉ te chehˇ ve meh. Awˬ hk'aˇ maˇ cawˇ taˍ. Chi htaꞈ pa taw leh yawˇ hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, teˇ pawˆ teˇ luˇ dawˬ k'o saˍ leh chehˇ k'awꞈ tawˆ-e tcuh laˇ tehꞈ k'oˆ leh lawˬ tawˆ ve ceˇ. Lawˬ tawˆ leh, yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ ve, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ chaw hk'awˇ chaw naˆ teˇ hpaˍ senˇ taˇ yaˇ kawehˆ naˉ ne le, taˇ hkoˇ yaˇ kawehˆ. Oˇ hk'e leh teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo k'ai leh, chi teˇ g'uiˬ ve nyi ma, chi teˇ g'uiˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'awꞈ gu cawˬ tuˬ awˬ pon yawˇ coˇ caˇ leh te ve yoˬ. Yawˇ chi teˇ pawˆ k'o hpu shi kaꞈ cawˬ jaˇ ve lawˇ paˇ yehˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh yawˇ hk'e te k'ai ve htaˇ htaˇ, chi hpaˇ chi awˬ luˇ dawˬ k'o saˍ leh chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, chaw hk'awˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ maˇ loꞈ la tcuh k'oˆ ve ceˇ k'o, yawˇ hui yaˇ kawehˆ awˬ, yawˇ hui htaꞈ co htawꞈ ca te la ve heˉ k'oˆ ve ceˇ. Chaw hk'awˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ kawˆ ve, peuˬ k'o, lawˬ lehꞈ pa teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ kawˆ ve, hk'e te leh oˇ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ, ngaˬ awˬ chi hk'e te gaˇ ve maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na nawˬ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ te, nawˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ peˍ pa laˇ gaˇ leh ngaˬ chi hk'e te-a ve k'oˆ maˇ ne. Awˬ bon te leh ngaˬ htaꞈ tawˇ yaw tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ a ciˉ piˇ laˇ tehꞈ k'oˆ leh lawˬ ve ceˇ. Hk'e te leh, miˬguiˬ hk'oˆ teˇ pawehˇ kaꞈ maˇ cawˬ jaw ve taˇ hkoˇ myaˇ nyi laˬ hkanˍ g'a te ve yoˬ. Chaw hk'awˇ ve nyi laˬ hkanˍ te ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ lehˬ shu mawˇ hk'awˇ jaw ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh shaˉ hkiˆ maˍ g'a ve chaw htaꞈ ceh hkanˇ maˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la tcuh leh, chaw hk'awˇ nyi laˬ hkanˍ, chaw hk'awˇ ve hpawnˬ daꞈ lonˉ ma te ve yoˬ. Hpawnˬ daꞈ lonˉ ma oˇ ve teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma pa taw leh te ve le k'oˆ k'o, yaꞈ sheh htaˇ luˇ dawˬ te leh kaꞈ lawˬ tawˆ-a leh tawˆ la ve chaw chi teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ htaꞈ ga tcuh cawˇ laˇ maˇ ga tcuh cawˇ laˇ k'oˆ ve chi ve htaꞈ jiˬ daꞈ tuˬ awˬ pon chaw hk'awˇ ve jiˬ daꞈ pawehˇ lonˉ chi ve te ve yoˬ. Hk'e te leh, teˇ g'aˇ k'o teˇ hkawˇ k'oˆ ve naˉ, maˇ te tcuh maˇ loꞈ la tcuh, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui ponˬ maˬ hk'awˇ lehꞈ chehˇ k'o kaꞈ a siˍ piˍ chehˇ-a ve naˉ ne le. Yawˇ k'awꞈ laˬ leh a teˇ hkui paˍ liˇ hpehꞈ naˍ hk'aˬ hk'e naˍ maˇ shiˍ-eˬ. Maˇ heˆ leh oˇ jawˇmawˇ ngaˬ hui htaꞈ ca chaꞈ nyi tcuh ve naˍ kaꞈ maˇ shiˍ-eˬ. Hk'e pa taw leh maˇ loꞈ la tcuh ve leh daꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ve ngaˇ baꞈ hpfuhˇ hk'awˇ g'a k'o kaꞈ ngaˇ baꞈ hpfuhˇ caˇ ve naˉ, 10 baꞈ hpfuhˇ hk'awˇ g'a k'o kaꞈ 10 baꞈ hpfuhˇ caˇ ve, yawˇ loꞈ la leh kaꞈ maˇ g'a hk'awˇ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ leh teˇ hpaˍ k'o, yawˇ loꞈ la leh tawˇ yaw laˇ tuˬ ve htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve awˬ hoˉ nehˬ teˇ hpaˍ tuˬ, yawˇ ngaˬ hui chi hk'e maˇ te k'oˆ mawˬ k'oˆ ma, ngaˬ hui ga laˇ gaˇ ve k'oˆ mawˬ. Chi htaꞈ pa taw leh loꞈ la tcuh yawˇ tawˇ yaw ve ngaˬ hui nyi-a nyi-a maˇ dawˇ cawˇ k'o ngaˬ hui g'aꞈ k'oˍ hpehꞈ ve ne, ngaˬ hui chaw chi ma ma ve yoˬ. Oˇ hk'e k'oˆ leh awˬ leh meuˇ hk'e k'o hk'e taw taw nawˬ hui hpawˇ kaꞈ chi hk'e sha hpawˇ cawˇ k'o loꞈ la tcuh nyi k'oˆ leh, chaw hk'awˇ chi ma ma ve awˬ hk'aw lo taˇ hkoˇ myaˇ nyi laˬ hkanˍ awˬ hk'aw lo chaw mawˇ teˇ pawehˇ kaꞈ maˇ hk'awˇ jaw ve yawˇ g'a loꞈ la ve yoˬ. England mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ taˍ ve le. Yawˇ loꞈ la ve htaˇ htaˇ awˬ tehˬ awˬ na yawˇ k'oˆ piˇ ve, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ chi hk'e leh ve awˬ ceuˬ g'aꞈ ca gaˇ leh maˇ heˆ. Chi hk'e leh ve awˬ ceuˬ g'aꞈ ca gaˇ leh maˇ heˆ. Nawˬ hui haˍ chehˇ ve chi teˇ hkui nawˬ hui hk'awˇ chehˇ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw leh nawˬ hui haˍ g'awˇ leh, nawˬ hui haˍ g'awˇ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw leh nawˬ hui kanˉ maˇ cawˬ leh, hk'e pa taw ngaˬ hui chaw nawˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ kanˉ cawˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ te laˇ gaˇ ve, nawˬ hui shu kuˇ gu puiˉ paˍ k'o shu kuˇ gu ve saiˍ ngaˬ hpaw laˇ. Hkuˇ nu tawˇ puiˉ paˍ k'o hkuˇ nu tawˇ ve saiˍ ngaˬ hpaw laˇ. Yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ awˬ kiˇ shawˍ puiˉ paˍ k'o awˬ kiˇ shawˍ ve saiˍ ngaˬ gu laˇ. Nawˬ hui kanˉ cawˬ a laˇ k'o nawˬ hui hk'awˇ caˇ tuˬ maˇ heˆ. Kanˉ cawˬ a laˇ k'o nawˬ hui haˍ g'awˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ mehˉ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ naꞈ yawˇ tawˇ chi hk'e te yaw piˇ ve teˇ htaˇ teˇ pawˆ lehˬ, yawˇ htaꞈ a ciˉ ciˉ yonˍ g'a la ve naˇ, ciˉ ciˉ yonˍ g'a la leh teˇ pawˆ lehˬ chaw hk'awˇ chaw naˆ teˇ hpaˍ, lawˬ lehꞈ paˍ teˇ hpaˍ geh k'ai leh loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ yawˇ nyi g'a piˇ ve teˇ htaˇ, England mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chaw hk'awˇ k'oˆ leh awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve chaw chi teˇ g'aˇ cawˬ hk'a peu-eˬ daꞈ la kehˬ la leh peˬ la pa la leh chaw daꞈ chaw kehˬ chaw daꞈ chaw jaˇ kuˬ baiˬ lawˆ ngaˇ cawˬ ve chaw teˇ tiˉ hpehꞈ la ve yoˬ ceˇ. Teˇ nyi htaˇ yawˇ naˬ leh suh ve yoˬ. Yawˇ naˬ leh suh ve teˇ htaˇ England mvuhˇmiˬ awˬ toˉ k'oˆ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ve yawˇ ve jawˇmawˇ ma Elizabeth jawˇmawˇ ma ve awˬ yanˇ htaˇ tuˬ ngaˬ hui maˇ k'oˆ g'a le. Chi teˇ g'aˇ ve g'uˇ suhˍ ve a duˇ baˆ naˇ le le, miˬguiˬ hk'oˆ England mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ suh ve awˬ hk'aw lo chaw shu aꞈ kehˉ yawˇ aꞈ kehˉ shiˍ k'oˍ paˍ shiˍ k'oˍ maˇ jaˇ ve chaw yawˇ suh htaˇ yoˬ ceˇ. Yawˇ suh htaˇ hk'e leh chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ maˇ jaw ceˇ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25 liꞈ hpu taw chi ve htaꞈ g'aw yuˬ a leh g'aˇ hteꞈ hawˬ chehˇ ve yoˬ ceˇ. Hawˬ chehˇ paˍ oˇ teˇ g'uiˬ chi a shu le k'oˆ k'o ponˬ laˬ htaˇ chaw hk'awˇ chaw naˆ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu taw oˇ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ bvuhꞈ le, ngaˬ htawnˍ hk'aw geh ve awˬ yanˇ htaˇ nawˬ ca nyi la laˇ ve, ngaˬ caˇ tuˬ meuꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ nawˬ ngaˬ caˇ tuˬ ca laˇ ve, ngaˬ meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ nawˬ ngaˬ htaꞈ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve tehꞈ k'oˆ leh Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve liꞈ hpu taw chi htaꞈ bvuhꞈ nehˉ taˍ leh teˇ g'aˇ le le mehˆ g'uiˬ duˬ duˬ te leh chaw chi teˇ g'aˇ ve suh kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aꞈ k'ai piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh England mvuhˇmiˬ ve သမိုင်း awˬ hk'aw lo teˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, yawˇ hui England mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chaw suh ve htaꞈ g'aꞈ shiˍ k'oˍ piˇ ve, shu aꞈ kehˉ maˇ jaˇ ve lehˬ, chi teˇ pawˆ hk'e leh chaw teˇ pawˆ kaꞈ maˇ cawˬ jaw tehꞈ k'oˆ leh hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ naˉ ne le. Hk'e k'o, oˇ teˇ hkui htaˇ England mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo လွှတ်တော်ကိုယ်စားလှယ် a shu te chehˇ ve le, shu seˇ maˇ g'uiˬ sha, shu nyi ma maˇ pfuhˇ. Oˇ teˇ hkui England mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ te chehˇ ve a shu le shu leuˉ-oˬ. Oˇ teˇ hkui England mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve yaˇ k'awehꞈ teˇ maˬ teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo ve အုပ်ချုပ်ရေးမှူး a shu te chehˇ ve le shu leuˉ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ htaꞈ k'o yaꞈ nyi hk'a gaˬ England chaw ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ leuˉ g'a sheˍ lawˬ. Oˇ ve chi a htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, shu aꞈ ga piˇ ve htaꞈ pa taw leh, shu loˍ ve htaꞈ ga piˇ ve htaꞈ pa taw leh, hk'e k'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ngaˬ hui htaꞈ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ te tcuh laˇ ve k'oˆ ve chaw, nyiˇ hpawˇ nyiˇ law awˬ bon cawˬ tuˬ awˬ pon te tcuh laˇ chehˇ ve lawˬ tehꞈ kaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ k'awꞈ cuˇ ve teˇ htaˇ, nyiˇ taw teˇ taw k'o ngaˬ hui pawehˇ cawˬ caˇ ve teˇ yanˇ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui g'a caˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, hk'aˬ ma k'oˆ kaꞈ k'oˆ naˉ ne le, ngaˬ hui pawehˇ cawˬ caˇ ve teˇ yanˇ, maˇ keunˍ ve awˬ hk'aw lo pawehˇ cawˬ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Ceh awˬ viˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi chi pawehˇ cawˬ shinˉ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh hk'a dehꞈ dawˇ nyi-a dawˇ leh ngaˬ kaꞈ k'oˆ-a ve yoˬ naˉ ne le. Maˇ keunˍ ve awˬ hk'aw lo pawehˇ cawˬ caˇ chehˇ ve a shu ve venˇbaˆ htaꞈ yawˇ te yuˬ ve leh hk'a shuˍ yoˬ ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui dawˇ ve awˬ pawehˇ cawˬ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ le le caˇ keunˍ ve tehꞈ meh leh caˇ chehˇ ve, awˬ viˉ awˬ nyi caˬ buˇ hk'e k'o pawehˇ cawˬ caˇ ve teˇ htaˇ, aˍ baˆ hpeꞈ ve venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve, teˇ shiˉ kaꞈ ma hk'aw lo yawˇ te yaꞈ ve venˇbaˆ htaꞈ caˬ buˇ aꞈ hto piˇ leh, caˬ buˇ chi G'uiˬsha geh te caˇ te leh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ peuˬ sheˍ htaˇ pawehˇ cawˬ caˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui kaꞈ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ chehˇ naˍ, maˇ heˆ leh ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ saˍ laꞈ lonˉ aꞈ te caˇ te leh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ tcuh chehˇ naˍ, hk'aˬ hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui pawehˇ cawˬ htaꞈ caˇ maˇ keunˍ le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ nyi g'a ve awˬ yanˇ hk'aw lo teˇ geh a ciˉ dawˇ nyi k'ai gaˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e le ve chaw chi maˇ keunˍ ve awˬ hk'aw lo pawehˇ cawˬ caˇ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ htaˇ, teˇ hpaˍ k'o, maˇ yonˍ ve chaw k'oˆ ve ceˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ a shawˉ ve htaꞈ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ tehꞈ maˇ yonˍ ve chaw tehꞈ k'oˆ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ chaw nyiˇ moˍ teˇ moˍ chaw hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, baˆtiˆsaˬ maˇ hkanˍ ve, iˉ kaˆ maˇ tuˬ ve, awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ ve naˉ ne le, a yuˬ maˇ gaˬ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ keunˍ ve chaw tehꞈ k'oˆ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o teˇ hpaˍ ve gaiˇ g'aˇ naˆ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, yaˇ yehˇ htaˇ kaꞈ iˉ kaˆ tuˬ piˇ ve teˇ g'uiˬ cawˬ ve naˉ ne le. Awˬ viˉ awˬ nyi caˬ buˇ hk'e k'o, suhˍ nyi hiˉ nyi teˇ jaw gaˬ la k'o, yawˇ hui iˉ kaˆ tuˬ piˇ ve k'o k'o, ceˇ caˬ ve awˬ meh piˇ ve naˉ, oˇ hk'e le teˇ g'uiˬ cawˬ ve. Hk'e k'o teˇ hpaˍ chi a htoꞈ ma le k'oˆ k'o, venˇbaˆ teˇ ceuˬ ceuˬ te ve htaꞈ pa taw leh, ceuˇ caˬ hk'aw teˇ hkui teˇ yanˇ awˬ meh shiˆ-a ve chaw teˇ hpaˍ chi pawehˇ cawˬ caˇ maˇ keunˍ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui ngaˬ ve ceˇ caˬ hpehꞈ ve meuˇ hkaꞈ ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo tuˬ awˬ meh shiˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, nyiˇ ceuˬ te yaꞈ ve chaw htaꞈ awˬ meh shiˆ ve law. Chi teˇ hkui hk'awꞈ nawˉ tuˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ htaꞈ ngaˬ k'awꞈ g'aꞈ na nyi taˇ htaˇ, awˇ ceuˬ te yaꞈ ve chaw htaꞈ ve awˬ meh shiˆ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui taˇ chi teˇ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ceuˇ caˬ tuˬ hk'aˬ hk'e le ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ te htaˇ awˬ meh shiˆ ve le, hk'aˬ nyiˇ ha pa shiˆ ve le, hk'aˬ nyiˇ shiˉ shiˆ ve le k'o tuˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ naˉ. Chi ve awˬ ceuˇ caˬ teˇ maˬ leh teˇ maˬ maˇ shuˍ daꞈ, a shu jeˬ daꞈ ve a cawˬ ve naˉ ne le. Ngaˬ hui ve meuˇ hkaꞈ ceˇ caˬ hk'e k'o, naˍ baꞈ teˇ chaw dawˆ pehˍ ve chaw htaꞈ awˬ meh shiˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo shiˆ ve oˇ ve kaꞈ teˇ hk'awꞈ ma lonˉ ngaˬ hui maˇ shiˆ-aw le, 3 ha pa laˇ, 6 ha pa laˇ, teˇ hkui teˇ yanˇ awˬ meh shiˆ piˇ-a leh, oˇ teˇ hkui chi awˬ jawˬ hk'oˆ maˇ taˆ e tcuh hkawˇ yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ. Pawehˇ cawˬ maˇ caˇ tcuh naˉ ne le, oˇ hk'e le ve te ve naˉ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o a htoꞈ ma le k'oˆ taˇ htaˇ guiˇ yaꞈ ve chaw yaˇ miˇ chaw chaw guiˇ yaꞈ ve, yaˇ hu la ve, chi teˇ hkui ngaˬ hk'e k'o, bon shaꞈ bon kanˉ te chehˇ ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw leh ngaˬ awˬ hk'oˆ maˇ cawˬ cawˬ te leh ngaˬ yaˇ hu tawˆ la k'o leh ngaˬ awˬ meh g'a shiˆ ve yoˬ. Chi awˬ meh g'a shiˆ ve chi ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve yoˬ hk'aˇ leh te liˇ te hk'aˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ paˇ taˍ ve yoˬ naˉ ne le. Hk'e k'o awˬ meh g'a shiˆ ve, guiˇ yaꞈ ve a k'oˆ gaˇ ve naˉ ne le, yehˬ k'a cawˬ ve chaw chaw guiˇ yaꞈ ve, yehˬ k'a maˇ cawˬ ve chaw chaw guiˇ yaꞈ ve, oˇ hk'e le ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw leh awˬ meh g'a shiˆ ve, teˇ hpaˍ ve ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo teˇ hk'awꞈ ma lonˉ awˬ meh shiˆ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ ve ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo 3 ha pa ceh shiˆ ve, teˇ hpaˍ k'o 1 ha pa ceh shiˆ ve, chi ngaˬ hui ceˇ caˬ ve hpawnˬ daꞈ ve a ceh tiˉ, jeˬ daꞈ ve a ceh tiˉ, caˇ daꞈ ve naˉ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ chi teˇ hkui ngaˬ hui a hkawˇ chaw awˬ hk'aw lo k'awꞈ htehꞈ la ve toˇ shaˍ laꞈ lonˉ lehˬ leuˉ leh shiˍ-a hehˉ. Awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ ve hpu taˇ shiˉ taˇ htaꞈ heˍ caˇ ve a laweh dawˇ shaˉ te ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ ceˇ caˬ awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hk'aw ve naˉ ne le, awˬ meh g'a shiˆ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ ceˇ. Awˇ maˬ teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui ve maˇ mvuhˇ miˬ ve a suˉ yaˇ taˇ te tehꞈ k'oˆ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te ve, oˇ hk'e le ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ meh g'a shiˆ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ ceuˬ chi ve awˇ ceuˬ te hpiˆ k'o awˬ meh shiˆ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi hk'e le awˬ meh shiˆ ve aꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ pawehˇ cawˬ caˇ maˇ keunˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ ceˇ. Awˬ tehˬ awˬ na k'o, yoˬ leh a ngaˬ hui dawˇ a nyi awˬ viˉ teˇ hpaˍ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ kaˍ awˬ nu ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ maˇ yonˍ sheˍ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ meh shiˆ a ve htaꞈ pa taw leh, pawehˇ cawˬ caˇ maˇ keunˍ k'oˆ k'o, nawˬ ngaˬ hui teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo mehˆ shiˍ nyi yaꞈ ve, naˍ paw kaˇ yaꞈ ve, nyi ma dawˇ yaꞈ ve, hkui sheh k'ai yaꞈ ve, laꞈ sheh te yaꞈ ve, venˇbaˆ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ ve, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ ve, ngaˬ hui kaꞈ cawˬ ve teˇ nyi le le. Chaw yaˇ ve mehˆ ngaˬ hui awˬ chaw yaˇ cawˬ, chaw yaˇ ve mehˆ g'uˇ suhˍ venˇbaˆ te tawˆ a htaˇ, awˇ chi hpaˇ venˇbaˆ uiˍ jaˇ law k'oˆ leh k'oˆ puiˉ ve k'oˆ ma. Awˬ tehˬ k'o, chaw yaˇ ve mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ te tawˆ a kaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw ceh dawˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ hk'a peu-eˬ mawˬ a ve law le, faˉ maˇ g'a ve law. awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ kaꞈ venˇbaˆ yoˬ. Chaw yaˇ k'oˆ ve chaw oˇ hk'e le ve teˇ hpaˍ htaꞈ pawehˇ cawˬ caˇ maˇ keunˍ k'oˆ k'o, nawˬ ngaˬ hui kaꞈ caˇ maˇ keunˍ hk'a shuˍ yoˬ k'oˆ gaˇ ve ngaˬ tuˬ lehˬ, hk'a shuˍ yoˬ naˉ ne le teˇ g'aˇ kaꞈ caˇ keunˍ ve chaw maˇ cawˬ naˉ. Hk'e k'o, yaꞈ sheh taˇ k'oˆ ve, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 11 ka naˉ 27 awˬ hk'aw lo pawehˇ cawˬ caˇ maˇ keunˍ ve chaw k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e le ve k'oˆ ve le k'oˆ ve, ngaˬ hui na g'a tcuh gaˇ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ naˉ, yaꞈ sheh htaˇ ve awˬ g'a k'awꞈ caˇ k'o k'o maˇ cawˇ laˇ k'o, ciˇ ciˇ tuˉ cawˇ hk'a peu-eˬ tuˉ maˇ cawˇ. Chaw teˇ g'aˇ chaw maˇ yonˍ ve awˬ yanˇ htaˇ maˇ yonˍ sheˍ pa taw leh yawˇ htaꞈ pawehˇ cawˬ maˇ caˍ piˇ k'oˆ k'o kaꞈ, awˬ yanˇ teˇ yanˇ gaˬ laˇ k'o yawˇ yonˍ ve chaw hpehꞈ la g'a ve naˉ, iˉ kaˆ tuˬ ve chaw hpehꞈ la g'a ve. Yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la k'o teˇ nyi gaˬ k'o yawˇ chi awˬ pawehˇ cawˬ chi ve htaꞈ caˇ kuiˬ la ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ naˉ ne le, iˉ kaˆ maˇ tuˬ sheˍ ve htaꞈ pa taw leh yawˇ htaꞈ ceˇ cawˬ ve caˇ laˇ hk'aw maˇ paˇ sheˍ ve htaꞈ pa taw leh, pawehˇ cawˬ caˇ maˇ kuiˬ tehꞈ k'oˆ leh maˇ caˍ k'o, teˇ nyi yawˇ kaꞈ iˉ kaˆ tuˬ a laˇ leh ceˇ cawˬ caˇ laˇ hk'aw loꞈ la laˇ k'o, pawehˇ cawˬ caˇ kuiˬ la ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ ceˇ cawˬ ve caˇ laˇ hk'aw teˇ kuiˬ teˇ yanˇ awˬ meh shiˆ a ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ pawehˇ cawˬ caˇ maˇ kuiˬ tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ ve awˬ meh shiˆ ve awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ biˇ a laˇ leh awˬ ha pa biˇ a laˇ leh venˇbaˆ k'awꞈ loꞈ hpehˇ htaˇ k'o, yawˇ htaꞈ ha lehˬ a k'a k'awꞈ haꞈ yuˬ k'o yawˇ kaꞈ pawehˇ cawˬ caˇ kuiˬ ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh chaw chi teˇ hpaˍ cawˬ pawehˇ cawˬ caˇ maˇ kuiˬ ve chaw tehꞈ hk'aˬ htaˆ chi htaˆ kaꞈ shawˍ maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hkui teˇ yanˇ ceh tiˉ shawˍ hpehꞈ ve, hk'aˬ htaˆ chi htaˆ kaꞈ shawˍ maˇ g'a ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 11 ka naˉ 27 awˬ hk'aw lo bon maˍ paˍ caˍ Pawˇluꞈ k'oˆ taˍ ve chi ve chaw hk'aˬ hk'e le ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve ngaˬ hui na g'a gaˇ k'o, Kawˇrenˍhtuˆ ceˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ chi ve htaꞈ ngaˬ hui AD 54 te leh 55, 56 chi ve awˬ kaˍ awˬ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ le. Ve teˇ hpaˍ AD 54, 55, 56 chi ve awˬ kaˍ lo bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ lawn chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi taˇ htaˇ teˇ naꞈ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ tcuhˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ naˉ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ nyi tehꞈ k'oˆ ve shinˉ nyi htaˇ, yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ chi awˬ naˉ ne le teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo ceh hpoˆ a leh, aˬ ma g'a k'oˆ tuˬ le k'oˆ taˇ htaˇ, love feast tehꞈ k'oˆ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo hti caˇ hti dawˬ ve pawehˇ chi ve htaꞈ yawˇ hui te laˬ ve yoˬ. Nawˬ aˉ hk'aw ve awˬ chiˇ kaꞈ yuˬ laˇ ve, nawˬ aˉ hk'aw ve awˬ chiˇ kaꞈ yuˬ laˇ ve, chi ve tcuh yaˇ uiˍ ve awˬ co htaˇ te taˍ ve mehˬ awˬ viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ laꞈ shaˍ vaꞈ awˉ lawˉ peuˇ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ te taˍ ve yoˬ. Chaw kaꞈ maˇ maˇ sheˍ pa taw leh te sha jaˇ naˉ ne le. Hk'e k'o nawˬ geh ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ leh te caˇ ve laˬ ve. Hk'e k'o nawˬ ve awˬ chiˇ k'o ngaˬ caˇ ve, ngaˬ ve awˬ chiˇ k'o nawˬ caˇ ve, oˇ hk'e leh te taˍ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yuˇdaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi taˇ htaˇ haꞈ pehnˇ ve caˇ tuˬ hk'aˬ ma caˇ chehˇ ve k'o, caˇ chehˇ kaꞈ nawˬ hui awˬ hk'aw lo naˉ ne le, haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o awˬ bon maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ leh hk'e k'oˆ taˍ ve k'oˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, caˇ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui Heˍlaˍsaˆ htawˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ g'aw nyi k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ ve taˇ htaˇ, kiˬ mvuhˇ kiˬ chiˆ te leh caˇ ve pawehˇ maˇ heˆ ceh awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Kiˬ mvuhˇ kiˬ chiˆ te leh caˇ ve maˇ heˆ. Eˇ eˇ siˇ siˇ te leh gawˬ lehˬ te leh nawˬ ve haˍ kuiˬ k'o kaꞈ ngaˬ hto laˇ, ngaˬ ve haˍ kuiˬ k'o kaꞈ ngaˬ hto laˇ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ chawˇ awˬ paˇ muiˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo nyi ma gawˬ lehˬ taˍ leh haꞈ k'aˉ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo caˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve chaw, yaꞈ hk'aˇ Kawˇrenˍhtuˆ ceˇ cawˬ awˬ hk'aw lo chi ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw g'aˇ hteꞈ shuˍ shaꞈ chehˇ ve yoˬ. Aˬ ma te leh shuˍ shaꞈ ve le k'oˆ taˇ htaˇ, Pawˇluꞈ tuˉ bon maˍ paˍ caˍ Pawˇluꞈ tuˉ a tiˇ caˆ k'oˆ leh Liꞈ hpu hk'aw maˇ bvuhꞈ laˇ taˍ kaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ ve chaw, yawˇ chaw yuˬ laˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ leh peuˬ a htaˇ pawehˇ cawˬ loꞈ e ve k'oˆ ve ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve naˉ ne le. Caˇ ve dawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ caˇ peuˬ dawˬ peuˬ a htaˇ pawehˇ cawˬ loꞈ e chehˇ ve k'oˆ ve chi ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi ve htaꞈ pa taw leh haˍ kuiˬ ပြဿနာ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Ceh daꞈ paˍ teˇ aˬ htoꞈ ma haˍ kuiˬ le k'oˆ k'o, အုပ်စု k'awehˇ chehˇ ve, teˇ moˍ leh teˇ moˍ maˇ hawˍ daꞈ. Ngaˬ chaw Pawˇluꞈ ve taˍ pehˆ k'oˆ ve ceˇ, Kawˇrenˍhtuˆ ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo ve teˇ hpaˍ g'a nyi, ngaˬ chaw Aˍpawˇluꞈ ve awˬ taˍ pehˆ k'oˆ ve ceˇ, teˇ g'aˇ k'o ngaˬ k'o Keˍhpaˆ ve awˬ taˍ pehˆ k'oˆ ve ceˇ. Oˇ hk'e te leh ngaˬ chaw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ ve ceˇ, Pawˇluꞈ ve chaw-eˬ cawˬ, Keˍhpaˆ ve chaw-eˬ cawˬ, Aˍpawˇluꞈ ve chaw-eˬ cawˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve chaw-eˬ cawˬ, ceˇ cawˬ teˇ maˬ hk'aw chehˇ kaꞈ awˬ moˍ awˬ tcuhꞈ chi hk'e te leh te chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, kehˬ bon yehˬ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve awˬ caˇ yoˬ k'oˆ kaꞈ, Pawˇluꞈ ve awˬ yaˇ teˇ hpaˍ k'o Pawˇluꞈ ve awˬ moˍ teˇ moˍ caˇ ve naˉ, Aˍpawˇluꞈ k'o Aˍpawˇluꞈ awˬ moˍ teˇ moˍ caˇ ve ceˇ, Keˍhpaˆ ve awˬ moˍ k'o Keˍhpaˆ awˬ moˍ teˇ moˍ caˇ ve ceˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ moˍ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ moˍ teˇ moˍ caˇ ve, awˬ meh k'o haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo caˇ ve dawˬ ve hti caˇ hti dawˬ pawehˇ k'oˆ a kaꞈ, nawˬ k'o nawˬ teˇ moˍ ngaˬ k'o ngaˬ teˇ moˍ te chehˇ ve chi ve htaꞈ bon maˍ paˍ caˍ Pawˇluꞈ yawˇ g'a nyi mawˬ ve, yawˇ nyi mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma leh k'oˆ k'o, လူတန်းစား ခွဲခြားကြ ve yoˬ. Awˬ htaiˍ chaw, awˬ htaiˍ mvuh ve, awˬ htaiˍ nehˬ ve, paw sha ve, haˍ g'awˇ ve, Kawˇrenˍhtuˆ ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo cawˬ jaˇ ve teˇ hpaˍ, chi teˇ hkui ngaˬ hui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'e leh yoˬ, paw sha pa k'o paw sha jaˇ ve, haˍ g'awˇ jaˇ pa k'o haˍ g'awˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, chi hk'e caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ htaiˍ teˇ hpaˍ fuiˍ daꞈ ve cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ co-e htaˇ chaw, ngaˬ hui ve teˇ co-e maˇ shuˍ ve chaw aˬ htoꞈ ma leh k'oˆ k'o, awˬ ceˬ teˇ hpaˍ vuiˬ hawˉ daꞈ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ laˇ-oˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ chaw yawˇ hui ve awˬ ceˬ aꞈ kaꞈ bon yehˬ hk'aw k'ai tcuh ve teˇ hpaˍ cawˬ ve naˉ, ngaˬ chi teˇ hkui teˇ naꞈ htaˇ tuˉ ngaˬ awˬ ceˬ chi ma ma cawˬ ve, ngaˬ Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ htaˇ awˬ ceˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ bon yehˬ hk'aw k'ai tcuh miˬ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ awˬ to kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a leh bon yaˇ shiˉ yaˇ hpehꞈ la ve teˇ htaˇ, ngaˬ aˉ hk'aw chehˇ ve ngaˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ ceˬ teˇ hpaˍ kaꞈ bon yehˬ hk'aw k'ai tcuh ve. Hk'a pa taw leh bon yehˬ hk'aw la ve awˬ ceˬ chi ngaˬ geh hk'a geh hk'aˬ hk'e te leh awˬ mui caˇ-oˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ le le. Awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ bon yehˬ hk'aw chehˇ ve, awˬ ceˬ kaꞈ bon yehˬ hk'aw loꞈ la ve. Hk'e k'o, hk'a geh awˬ mui caˇ maˇ g'a naˉ le le. Oˇ suhˉ kaꞈ kawehˇ chehˇ ve hk'a shuˍ, chaw awˬ htaiˍ mvuh ve nehˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ fuiˍ pehˬ daꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'o k'o, siˉ kanˉ maˇ cawˬ cawehˬ te leh hpehꞈ chehˇ ve yoˬ ceˇ. Teˇ hpaˍ k'o teˇ naꞈ gaˬ la ve naˉ, bon yehˬ juˇ lo dawˇ ve teˇ naꞈ gaˬ la ve, teˇ naꞈ gaˬ la paˍ k'o, teˇ naꞈ caˇ leh, caˇ ve teˇ htaˇ mehˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o, teˇ naꞈ caˇ leh k'oꞈ e ve, awˬ kaˍ awˬ nu ve haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon te piˇ tuˬ awˬ pon, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon te a piˇ ve maˇ cawˬ naˉ. Hk'e k'o teˇ hpaˍ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ k'o teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te ve, shiˉ nyi teˇ nyi gaˬ la k'o bon yehˬ hk'aw k'ai leh chi hk'e le ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo hk'a bvuhˆ caˇ tehꞈ dawˇ a kaꞈ caˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ Pawˇluꞈ chi yawˇ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve nyi ma hk'aw maˇ sha. Chi htaꞈ pa taw leh pawehˇ caˍ pawehˇ htaꞈ maˇ caˇ kuiˬ kehˬ te leh taˇ caˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve awˬ Kawˇrenˍhtuˆ ve ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, hk'aˬ hk'e le ve nyi ma taˍ hk'aˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ pawehˇ caˍ htaꞈ caˇ maˇ keu le. Awˬ moˍ hpaˆ daꞈ tuˬ awˬ pon te gaˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ pawehˇ caˍ caˇ maˇ keu. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, chaw chawˇ chaw fuiˍ pehˬ daꞈ ve nyi ma cawˬ ve chaw pawehˇ caˍ caˇ maˇ keu. Shehˆ maˬ teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, bon yehˬ hk'aw laˬ leh pawehˇ caˍ caˇ ve yanˇ htaˇ, siˉ kanˉ maˇ cawˬ cawehˬ te leh awˬ hpfuhˇ kaꞈ maˇ teh teh te leh pawehˇ caˍ ve awˬ hkui a kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ shiˍ sheˍ te leh caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ pawehˇ caˍ htaꞈ caˇ maˇ keu ve htaꞈ pa taw leh bon maˍ paˍ caˍ Pawˇluꞈ chi ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'o tcuhˉ kuiˬ yuˬ hpfuhˇ ve, pawehˇ caˍ caˇ maˇ keu ve k'oˆ ve chaw awˬ meh shiˉ a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve, chi hk'e le ve a k'oˆ gaˇ ve, oˇ hk'e le ve a k'oˆ gaˇ ve, bon maˍ paˍ caˍ Pawˇluꞈ k'oˆ gaˇ ve chi hk'e le maˇ heˆ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi ve shehˆ ceuˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui paˇ law k'o ngaˬ hui lehˬ pawehˇ caˍ caˇ maˇ keu ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ kuiˬ kehˬ te leh caˇ chehˇ ve yoˬ teˇ ha pa le le. Maˇ kuiˬ kehˬ te leh caˇ chehˇ k'o venˇbaˆ ngaˬ hui hk'a ngaˬ hui te yuˬ chehˇ ve yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw leh kuiˬ ve awˬ hk'aw lo pawehˇ caˍ caˇ puiˉ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tcuh gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ chi chi teˇ ha pa pawehˇ caˍ caˇ maˇ keu ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ k'o gu pa tcuh gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ ngaˬ hui gu pa ve maˇ heˆ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu teˇ g'aˇ gu pa la maˇ g'a ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ teˇ hpaˍ k'o pawehˇ caˍ caˇ ve htaˇ hkui tcuhˉ hk'a dehꞈ te leh yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo taˍ uiˍ ve awˬ hk'aw lo caˇ chehˇ ve yanˇ htaˇ, ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e ve awˬ hoꞈ awˬ ha te leh Jawˇmawˇ ve pawehˇ htaꞈ ngaˬ hui caˇ chehˇ ve le k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui na g'a tcuh gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo caˇ ve yoˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ, dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo tcuhˉ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Tcuhˉ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na g'a ve awˬ hk'aw lo caˇ puiˉ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ piˇ. Hk'e k'o pawehˇ caˍ caˇ ve teˇ yanˇ le le kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, dawˇ nawˇ ve ceh teˇ nyi hk'a taˇ suh, dawˇ nawˇ ve ceh teˇ maˇ peuˬ-a leh, dawˇ nawˇ ve geh teˇ geh laꞈ sheh tu te ve, laꞈ sheh tu te ve, k'ai leh te ve, k'ai leh ga ve, lehˆ toˆ-e naˉ le le lehˆ toˆ-e tehꞈ taˍ cawˬ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tcuh piˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ nyi teˇ pawˆ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon jaˇ.